Este solecito, otro pedo. Es el que, pura vitamina D. Y con este frillito, oh mames, algo bien. Me está pegando el solecito aquí en los pies, en las patrullas. El pito no que te cargaba por un 12, ¿no? ¿Eh? Te fue dicho el pito no que te fue traído por un 12. Un agua mejor. Aquí tengo agua mineral. Y un agua. Mira. Espérame, ¿el agua qué? Oh. Ya, aborte, ya.